Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda yeni gelen Shinobi Kamiya biliyorsunuz. Onun kutu açılımını yapacağız. İnşallah bir şeyler alırız. Ne kadar yapacağız? 1800 lira Tamam. Shinobi Kamiya arkadaşlar, ben kutu açılımı yapmıştım. Bakın 125 defa açmıştım. Ben kıyafeti ve M416'yı aldım. M416'yı 3 parçacığı almıştım. Kıyafet 60 UC'ye düştü. Günün ilkini vurdum. İlk seferde kıyafet aldım, yani en şanslı kutu açılımlarından biri oldu benim için. Vallahi en iyi kutu açılımını da ben yaptığım gibi düşünüyorum. Umarım şimdi de bir şeyler alırız ve M416'yı arkadaşlar yapmayı düşünüyorum. Şu an 2. seviye yaptım ben. Ama bundan önce her şeyin günün ilklerini bir vuralım. Bütün şanslarımı Material da bilmiyorum. Buna gelmeyelim arkadaşlar. Çıkalım. Şansları da vuralım arkadaşlar. Bir de durun. Yok, şuradan bir şey almam. Boya lazım arkadaşlar. Bana bayağı boya lazım. Bunları çok sevmiyorum. Pek kullanmıyorum zaten. Ama şu arabayı istiyorum. 10 ucuya arabayı verirse direkt M416'yı da açmayacağım. Direkt Tamam. Bu ne? Yok, siktir et. Lazım değil. Ben bunu kullanıyorum. Ben arkadaşlar bu klasiğin bir şey vereceğini zannetmiyorum zaten. Burada bak 17 tane var ama. Direkt onluyu vuralım. Direkt. Bir şey vermez arkadaşlar. Bakın. Bir şey vermez. Oğlum. Versene kalıcı kıyafet. Arkadaşlar. Önemsiz şeyler. Buradan da bir bakalım. Ver, paraşüt ver. Bütün şanssızlığımız gidiyor gibi orada. Ver arkadaşlar. Süper puan görevlerini alalım mı? Alalım bence. 250 ucu. Güzel. Şimdi arkadaşlar var mı? Buraya da 200. Buradan bir şey alacağımı pek zannetmiyorum. Sadece şuradan şunları almak istiyorum o yüzden. Şimdi kaç? Bir onu daha basalım arkadaşlar. Geç. Tamam. Ve yok. Ne lan? 3 tane daha mı oldu? Animasyon geç. Geç abi geç. Güzel. Bir tane garanti verdi galiba, evet. Bir tane de buradan alalım. Buradan çıkalım, direkt buna gelelim. İnşallah bir şeyler alırız. Burada kuponları giderelim arkadaşlar. Ananı satayım. Bu ne abi? Direkt çantaya atın. Ananı satayım. Vallahi bütün şansımız gitti gibi çantada. Bilemiyorum yani abi. Hadi bir onlu. Bismillah. Güzel. Güzel. Geçti mi duruyor abi? Bir şey vermedi. Bir şey ver artık. Materyal aldık.
Abi bir şey versene. Dedim arkadaşlar, bütün şansımız direkt çantada. Sana. Yani oğlum bir şey ver. Ya oğlum yapma böyle bir şeyler, ver artık. Bu da şansa geldi arkadaşlar. Güzel pazar alıyoruz. Boyaya dönüşüyormuş. Ucu arkasına tıklayalım. Abi. İptal yap. İptal yap. İptal yap. Bas abi. Ananı satayım. Bir tane verdi. Taktik işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi aynı taktiği tekrar yapalım. Ücret arkasına git. İptal et. İptal et. İptal et. Ve tıkla abi. Abi bu sefer bir tane tıklı. Bir tane daha tıklı. Bir tane onlu bastı abi. Bombayı verdi. Bombadan da var arkadaşlar. 3. Oğlum hiçbir şey vermiyor bana. Oyun bizi fakir zannetsin, hani akıl oyunu. Oradakiler alacağım. Molotov. O da 3 galiba. Aynen. Bir ucuz sayfasına git. Dal. Bende maske eksik abi. Kıyafet de var. Maskeyi de alırsak çok iyi olacak. Destansam bilen bir materyal güzel oldu abi. Bir saniye, ondan önce şu şey var abi. Neredeydi? Bunu da alacağım abi ben. Materyal lazım arkadaşlar. Bu ne? Abi 5 tane şey verdi. O pek lazım gibi bir şey değil. Arkadaşlar tekli devam edelim. Verdi. Abi yapma şunu, bir şey ver. Yapma. Abi materyal verdi zannettim ya. Hiçbir şey vermedi. Abi bitti. Vallahi UC bitti. Diğer UC'ye ne atsak acaba? Çanta buradan bir şey atalım. Şu arabaya mı atsam? Aynen şu arabaya bir atalım ya. Şansımız deneyelim. Direkt anlamda geç. Burası da bir şey vermedi. 200 UC kaldı. 200 UC'yi de artık ben burayı açmayı düşünüyorum. Şurayı bir açalım abi. Buraya M416'yı koyalım. Nerede bu? Bunu yerleştirelim. Şimdi buraya bir tekrar gelelim abi. 3 tane malzememiz var. 6 malzememiz var. Buradan vallahi bir iki malzeme daha olsaydı. Dur abi. Ya boya verme abi, boya verme. Tamam. Bir tane. Şimdi abi 7 tane parçacık oldu. Ben
bakalım abi. 4'e 3 yapabiliyoruz. Tamam. 4 için 2 malzememiz eksik. 2 malzeme alalım abi. Direkt 2 malzeme ver bize. Tamam. Atölye. Bölüm işareti hayırlı olsun. Vurma efektine 5 materyal lazım. 5 materyal daha alırız abi. 5 materyal daha alalım abi. Güneş materyal. Tamam. Birkaç tane boyamız eksikti galiba. Onları da tamamlayalım. Bir materyal daha veriyor bak. Keşke bir tanesini malzemeyi bıraksaydım orada. 63 tane 70 tane boya. Yani birazcık boya daha alacağız buradan. Boya nerede? Buradan alınıyor muydu abi? Buradan alınıyordu. Fazla 2 tane veriyor. Nedir abi? Tamam, rahat patlayalım arkadaşlar. Ne kadar lazımsa. Buradan alalım şöyle. 2 tane aldım. 5 tane lazım yani. Tamam. Şuraya gelelim. Bunun vurma efekti bayağı iyi yani. Vurma efekti bayağı iyi. Üstüne de bunu ekleyelim. Vurma efektini aldık. Vallahi iyi gittik ha arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Video buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Ve bir de yorumlara güzel yorum yazanların arkadaşlara UC çekiliş yapacağım arkadaşlar. 660 UC. Direkt Royal Pass'ta değil, 660 UC çekiliş yapacağım. En güzel yorumları yapıp altına ID'nizi bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi kendinize iyi bakın.